Now I'm in front of the emergency hospital, and I witnessed that the ambulance are bringing the injured people. I checked that women and children also among the casualties. I interviewed a witness, and he described that the situation was very terrible, and many people was killed and injured. 从总台报道员现场拍摄的画面中可以看到，许多救护车正在将伤员送往医院。据了解，爆炸后塔利班包围了机场外的整个地区，不允许其他人进入。از همین انفجار یک 50 الی 60 متر در حدود 50 الی 60 متر فاصله داشتیم از یک دیوار خوردیم که یک بار انفجار شد دیگه کس را دیگر نمیشناخت کس را گرفتن نمیتونست تلفات خیلی زیاد به حد 自8月15号塔利班控制喀布尔以来，每天都有数千人在喀布尔机场周围聚集。25号，美国、英国和澳大利亚分别发布了安全警告，要求人们暂时不要前往喀布尔机场。根据美国政府24号的说法，极端组织阿富汗分支已经盯上喀布尔机场，企图袭击美国和北约的部队及平民。